Bamba Mass TV. Nka n baarimusoo juubee bii, ndeysaan. Allahu akbar. Ɲiŋ duniyaa bee mu karambuŋo le ti. I maŋ a moyi i ko a ka Demba Sabally attaque kaatu Demba Sabally mu Fuloo le ti. I ye a je ali la kafoo fo ali ye a dadaa. Ɲiŋ tribalism fo ali ye a bondi le, ali ye a bondi fereŋ, a buka banku dadaa. N ko i ko tubaaboolu ye ɲiŋ systemoo dundi le, dii sii fatamfansoo ye a dundi le puru i ye n control. Niŋ moo wo moo ko i be a ke la jooraŋo ti puru ka moolu control, ite te labaŋ na. I be buruka la le. Alifaalu ye dankaroo le ke, mennu foloo ye Gambia sanca, ye Gambia sutoo teyi, ye dankaroo le ke a kuwo la. Ali fanaŋ, ali taalu niŋ alifaalu ye kacaa baŋ? Moo, i keta sii wo sii ti, Mandinkoo, niŋ i mu Mandinkoo ti, i ye Fuloo koŋ, i ye Sarakuloo koŋ, i ye Joolaa koŋ, i ye Manjaakoo koŋ, i be tiɲaa la le. Niŋ i mu Fuloo ti, i ye Mandinkoo koŋ, i ye Joolaa koŋ, i ye Sarakuloo koŋ, i be tiɲaa la le. Niŋ i mu Sarakuloo ti, i ye Mandinkoo koŋ, i ye Fuloo koŋ, i ye Joolaa koŋ, i be tiɲaa la le. Alifaalu bee le mu, siyolu bee le siita i ye dankaroo ke a la. Ali taa ali ye ɲininkaaroo ke, ali ye Gambia la taarikoo karaŋ baŋ. A fintita moo wo moo la karoo la, i be siisii la bari i te mala la. N ko, ali sii fatamfansoo bondi ali la kuwo kono. NPP, ali ɲiŋ sii fatamfansoo bondi. Niŋ Maimuna Ceesay ye Demba Sabally attack because Demba Sabally mu Fuloo le ti, Demba Sabally meŋ fanaŋ ye Maimuna Ceesay attack duŋ? Is it because Maimuna Ceesay Mandinkoo le ti? Ali te ɲiŋ tribalism landi la baŋ? NPP, ali te tribalism bula la baŋ? Ali la ɲiŋ tribalism le be ali la kafoo teyi la taj. Ali ŋa taa doroŋ. Ali ka ɲiŋ juburulaŋolu mennu londi ali la kunkoo kono, by the time moolu ye a suutee ko i maŋ ke moo ti, juburulaŋ kenseŋolu le mu, i be ali la kunkoo ɲoo bee, ɲoo niŋ tubaaɲoo niŋ tiyo bee wutu la le. Ali te moolu la kumoo moyi la, nte duŋ ye a loŋ ali te nte deeni noo. Bari ali tenteŋ doroŋ, ali tenteŋ ali la tribalism la. Alfuseini, ali te diyaamu la ali la moolu ye. Meŋ ye miira Maimuna Ceesay Dabo la. Atolu ka loo bii, ali ka wo neŋ. Ali ka loo bii, ali ka a kajafi. Ali ko wo ka Demba Sabally attack le because wo mu Fuloo le ti. NPP nkoolu. I ye a je wo le ye a tinna niŋ, wo le ye a tinna ali la forumoo kono a ka diyaa n ɲe n ka lafi ka ali lamoyi. Because nte faŋo ye a loŋ ne, wo le ye a tinna n ko moolu ye ali i paree jeloo la. Nte faŋo ye a loŋ ne ali maŋ tara ŋaniya kiliŋ. Ali ŋaniyoo te ɲoo ye. Fo ko President Barrow ye kodoo meŋ taa ka ali control de, ka kodoo dii ali la. Dindiŋ poroci porocolu ka kodoo dii i la puru i ye keebaalu neŋ. Bari any day a ye a buloo muta. Wala i be kuu doo le moyi la NPP, i tuloo maŋ lafi ka meŋ moyi, atolu NPP nkoolu. Any day, niŋ a maŋ laa n na kumoo la, a ye a test. Any day a ye a buloo muta, wo kodoo a maŋ a dii kari kiliŋ, kari fula, sanji kiliŋ. Ali be kuma doo le moyi la, different language. Ali taa doroŋ. Bari n baarimusoo Maimuna ɲolu fanaŋ be karambuŋo le to. I fanaŋ be karaŋ kaŋ ne. I ye a loŋ nte ko i ne ko n buka moo sympathize, n buka moo solidarity. Hani, n buka moo sympathize, n buka moo solidarity. Maimuna Ceesay Dabo, n baarimusoo. Je, Maimuna ye kafoo meŋ loo, niŋ i ye a je bii i be a neŋ na wo kafoo kono. Fo i ka a fo ko a ka Demba Sabally meŋ attack Kerr Fatou, because of Demba Sabally mu Fuloo le ti, wo le ye a tinna a ka a attack. Wallahi, i buka jaatoo fii kintoo ye faliŋ. Hani, i nana te jaatoo fii la kintoo ye faliŋ. Ŋa a fo ali ye ne de. Meŋ ye miira Maimuna la, President Barrow faŋo ka loo, a ka a fo meŋ na ko n faŋo le ŋa a jiyaa State House. Bii atolu poroci porocolu ka bula wo la, ali ka a neŋ. Ali ka a fo because a ka Demba Sabally attack. Demba Sabally meŋ naata, a ye a tara ali ye ali la NPP loo. A ye naa, a ye ali tara ali la NPP kono. Ali ye a sika, ali ye a selendi santo. Ɲiŋ duniyaa. Ɲiŋ duniyaa le mu karambuŋo ti. Niŋ i maŋ faa, i be siimaariŋ, wo le ye a tinna alifaalu ka a fo ali ŋa duwaa siimaayaa la. Haa, keebaa fala kuma, duwaa siimaayaa la. Niŋ i maŋ a bee soto, i ka a bee le je. N be a bee je la le de. N be a bee je la le. Nte ŋa a fo ali ye ne ali la ɲiŋ NPP forumoo kono jaŋ. Because saayiŋ ali ye a ke wo le ti. Ali te n bondi noo la. Ali te n bondi noo la ɲiŋ forumoo kono. N na kumakaŋo diyaata meŋ ye, i be a lamoyi la. A kuyaata meŋ ye, i be a lamoyi la. Bari niŋ ali ye n na audio je, ali ka a fuufuu le, i ka a miira niŋ i ye ɲoo fayi siisewolu ye. Haa. Wo le ye a tinna, wo le ye a tinna n na diyaamu jamaa n ka a ke jaŋ. Bii atolu ka Maimuna Ceesay le kajafi. Ali ko she is attacking Demba Sabally because of Demba is a Fula. Allahu akbar. Allahu akbar. N ko ali tuloo be ɲiŋ na le de. Ɲiŋ Ala le mu mansoo ti. Ɲiŋ Ala le mu mansoo ti. A dammaa pet, la sharika lahu, deeɲoo te a la. N ko, diina dunkewolu mennu ye a loŋ ko ali ye Ala ɲaasilaŋo soto, ali be NPP, ali funti naŋ, ali ye diyaamu. Ali funti naŋ, ali ye diyaamu. N ko i ne ko President Barrow. President Barrow wo te ɲiŋ bankuŋ samba noo la. Tiɲaaroo keta le already. Niŋ nte mu President Barrow ti, a ɲanta retire le just gracefully, a ye taa a la haajoo la. A kana moo la telefonoo faŋo sika, a niŋ a la dimbaayaa ye taa, i ye sii Manka Mankunda, i ye i la life too meŋ tu jee, i ye a enjoy, i ye sii, a ye taa jaamaŋo to, bayiri jaamaŋo be nakiriŋ jee le. That's the only option. Niŋ ali maŋ laa wo la, hani kartee fayi waatoo. Ŋa a miira ɲinnu le ka a fo President Barrow ye nuŋ, President Barrow, hani i maŋ ke kaanoo ti, ke jaatoo ti. Hani i maŋ ke kaanoo ti, ke jaatoo ti. I ko President Barrow ye kandi domandiŋ. Itolu le ye a fo President Barrow ye de. President Barrow be sumayaariŋ, moolu bee be a fo la Barrow buka diyaamu, Barrow hombulita le. I ko a ye hani, m maŋ lafi i ye ke wo ɲaama. Kandi domandiŋ. I maŋ naa a fo la a ye duuma le, i selita santo le, i ko a ye kandi. A maŋ faji de, bari a be kandi kaŋ ne. President Barrow be kandi kaŋ ne. A maŋ faji de. Haa. Bayiri a be itolu bee jamfandi ka a faŋo la domandiŋ, domandiŋ. Woto saayiŋ i ka a blame mune la, a be kandi kaŋ ne ko. Hani a maŋ ke kaanoo ti de, bari a keta jaatoo ti le. Anduŋ dindiŋolu ko jaatoo ye tee, jiyo ye sari. Dindiŋolu ka wo le fo de. I ye a loŋ niŋ i be ɲaatonkoo bala, i ka a maakoyi le. Haa. Niŋ i be ɲaatonkoo bala, ɲaatonkoo moo bee buka tara noo a bala. Niŋ i ye a je a ka dantaŋ tomboŋ puru i ye kata a la, jikoo le mu, a lafita wolu le ye a deemaa a la dookuwo to. Bari hani, atolu lafita a niŋ moolu le kontundi la, ali lafita a niŋ moolu le konnanteyandi la, ali lafita a ye moolu le koŋ. Ali ye a train konnanteyaa la puru a ye konnanteyaa ke. I jawoo mu kaari le ti, kaari ɲolu le maŋ lafi i la. Ali ka ɲiŋ dammaa le fo President Barrow ye. I maŋ lafi i la. I la mansayaa maŋ dii i ye. I ko i be teŋ ne, i ko i maŋ ɲaŋ ne i taa la. Ali ka President Barrow, ali ka ɲiŋ ne fo a ye. Wallahi, summa wallahi. Ali kuŋo kaŋ doroŋ. Ɲinaŋ ne moo be jele la. Nte wo kay, n ko a ye jaatoo, fo jaatoo ye tee le baŋ fo mune feŋ mu, n ko nte maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii le faŋ. Atolu le be a tee kaŋ de. Haa, ali ko a ye ke jaatoo ti. Silaŋ niŋ a keta jaatoo ti, silaŋ niŋ dindiŋolu ko jaatoo ye tee duŋ. Saayiŋ m maŋ a loŋ ali be a fo la a ye ke mune ti. Ŋa a je Facebook ko Barrow Media Empowerment. Nendiri jawu baalu, i ka Maimuna Sise Dabo kumandi wolu la bii. Nendiri jawu baa. N ko, ɲiŋ duniyaa. President Barrow ɲaa be a bee la, a be deeriŋ teŋ. A te feŋ fo la. A faŋo baariŋ musoo. Maimuna niŋ a la kumoo bee de, a jenketa tooɲaa ye naa ko Barrow maŋ bo ɲiŋ kalama. Demba Sabally le be ɲiŋ ke ka a fayi ye. Bari Barrow Media Empowerment, meŋ ye a loŋ ko i ka President Barrow le faasaa. N si a fo ko itolu le mu media house ti bii, meŋ ye a loŋ ko i si a fo President Barrow la kumu jamaa bi jee, itolu le be looriŋ a kuwo la. Bii wolu be looriŋ ko nendiroo meŋ i ye meŋ fo Maimuna ye, n faŋ nte te n daa sayi noo la wo kaŋ. Tiɲaa kaŋ kumoo meŋ i ye a fo Maimuna ye, nte te haɲi la n daa sayi la a kaŋ. Haa. Bari ali ŋa taa de. Ali ŋa taa. Ali ŋa taa doroŋ. I ko Maimuna Sise Dabo, bii ɲiŋ kumakaŋolu ka fo le NPP kafoo kono. Hee, Allahu Akbar. Moo meŋ, kendoo meŋ ko NPP wolu ka nendirilaalu bondi le ka i kuu. Mutuŋ kotoo ke i ye a moyi le. I ko Maimuna Sise Dabo ye meŋ bee fo a ma, fo niŋ i faŋo taata a karaŋ de, nte wo te a naati la jaŋ de. Hani. Nte te a naati la jaŋ. Bari kama tadinu tudan. Kama tadinu tudan. Lonnaalu ka wo le fo de, ntolu mennu maŋ karaŋ, n fanaŋ ka a moyi le, i be a fo kaŋ. I ko Maimuna Siise Daabo, wo le mu wo bee ti, i ye meŋ bee safee kayitoo bala. Maimuna Siise Daabo kiliŋ ne mu wo bee ti. Barrow Media Empowerment le ka wo fo Maimuna Siise Daabo ma bii. Hadamadiŋo si kawandi. Hadamadiŋo si kawandi de. Woto ali ye ɲiŋ je le de. Ɲiŋ mu fiɲinkoo le ti, dunoo be kooma, a maŋ naa foloo. Ɲiŋ mu fiɲinkoo le ti, dunoo be kooma, a maŋ naa foloo. I ye a loŋ i ye a ke Maimuna la daameŋ, nobody is now safe. Ali la kafoo be teyi la le. Wallahi, a be teyi la le. President Barrow faŋo baariŋ musoo, i ye a ke wo la daameŋ. Jumaa le be kana la koteke? Atolu NPP nkoolu, atolu UDP poroci porociwolu mennu porocita, ali naata poroci NPP. Jumaa le be kana la ali kono? Ali ye jaatoo meŋ fii, wo jaatoo le be faliŋ kaŋ, i be wo le kati kaŋ. Wo le ye a tinna n ka a moyi dindiŋolu le ka a fo jaatoo ye teyi, jiyo sari. Nte maŋ a loŋ wo kotoo meŋ ti de. Bari n ka a moyi dindiŋolu le ka a fo. Ŋa a miira wo jaatoo, moolu be siŋo be loo kaŋ wo le kaŋ, a be to poroci le koto doroŋ. Ali ŋa taa doroŋ. Ibrahima, ite ye meŋ naati, wo mu cokoliiliyo le ti. Ite ye ɲiŋ Barrow Media Empowerment la ɲiŋ safeeroo meŋ naati, wo mu cokoliiliyo le ti, i ye doo le fanaŋ press foloo, i ye doo le fanaŋ post. N ka a bee read le. Bari Ibrahima, kumalu ka fo jee. Haa, Allahu akbar. Niŋ kayiroo be NPP de, woto nte maŋ lafi wo kayiri siifaa la. Haa. Ka kumalu fo Maimuna ma bii, wolu diminta baake le. Haa. Hani i ye meŋ ke nte la faŋ, i ka meŋ fo Maimuna ma, wo le jawuyata wo ti. Because nte nene maŋ tara NPP n na baluwo kono fereŋ. Bari a koleyaata ɲaa wo ɲaa, Maimuna ɲolu le ye NPP loo. Ɲiŋ kumoo buka diyaa moo doolu ye, bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, Maimuna Siise Daabo ɲolu le ye NPP loo. In fact, n si a fo ate le ye a loo. Haa, niŋ n maŋ lafi pour ka kumoo jamfandi, Maimuna Siise Daabo le ye NPP loo. President Barrow ka Maimuna lamoyi baake le nuŋ de. Ntolu bee ŋa a loŋ ne. Maimuna katalaa baa. Katalaa baa. Bari mistakeolu keta a bulu le. And I believe ko a be wo mistakeolu je la le, a te mee la faŋ. Haa. Kewolu wo, nte, i ye a loŋ nte buka ɲiŋ musoolu attack. Maimuna mu n baariŋ musu kende le ti. Anduŋ horomoo niŋ buuɲaa le be n niŋ a teema, n nene maŋ n na kuma moyi a la, a daa kono, n nene maŋ a moyi. Anduŋ n maŋ a seedeyaa fanaŋ. Bari a niŋ kewolu mennu kafuta ɲoo ma, a ka mennu too fo a la diyaamoo kono. No, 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 wolu nte. Wolu nte, wolu te diyaa kuu soto la NPP koteke. N maŋ ate fo de, bari wolu te diyaa kuwo soto la NPP koteke. Fo niŋ Ala fula be keeriŋ de. Ibrahima Dukare ɲaa ka sii makanna baŋ? N ko i ye ko ɲinnu, i be wo le ɲaama, tuumiroo doroŋ. Tuumiroo doroŋ. Wallahi, hani i ye a fo tooloo le, a be a loŋ na le ko President Barrow, wo tuma a be UDP, a be siiriŋ beŋo to le Ousainou Darboe la press conference before a ye taa prison. A ko, nte fele n bi taa, bari n na deputylu, wolu si sii, i kana taa daa wo daa, niŋ i ye ntolu muta, wolu si patiyo taamandi. Niŋ Ousainou Darboe maŋ paree nuŋ, wallahi a be a fo la executive ye ne, executive, ali bula n nooma, n niŋ ali ye taa. Tonton President Barrow fanaŋ bi taa prison. Bari itolu saayiŋ, kumoo banta i daa kono le. I ka ɲiŋ siifaalu le fo, haa, haa, i ye a loŋ Ousainou be prison de, bari niŋ a maŋ tara prison nuŋ, tonton coalition te soto la. I ka wo le fo. Ousainou Darboe siiɲaa jelu le mu a niŋ patiyo le ye coalition ke? Ŋa a miira niŋ Hamat Bah ye coalition ke le, niŋ PPP ye coalition ke le, niŋ PDOIS ye coalition, parti jumaa le be jee niŋ mennu maŋ coalition ke? Bari n ko i ye ko moo meŋ ye a loŋ ko a lafita tiɲaaroo le la, wo le mu ate la ŋaniyo ti. A lafita pour ka moo le too tiɲaa. Ite nene te kuma kende fo la wo maarii la kuwo to wo ɲaa la. Hani, ɲiŋ ne be faariŋ NPP tap. Aduŋ ko i ye ne fo niŋ Ala fula sotota de. Niŋ a ye a tara Ala kiliŋ ne be keeriŋ. Lam yalid wa lam yulad. Ala doroŋ ne mu wo ti. Wallahi, a be kiitiyo tee la n niŋ NPP nkoolu teema le, because NPP nkoolu ye tuumiri baa le ke ntolu la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa maŋ sutiyaa ɲoo la. Hani politikoo faŋo dammaa nte. Fo niŋ a ye a tara misilimeyaa, i ka meŋ fo tooɲaa nte de. Kayiti kenseŋo la moolu ka a karaŋ ne, nafaa te a la. Niŋ i faata doroŋ a banta le. Bari niŋ a ye a tara misilimeyaa, i ko Ala ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, wo le be safeeriŋ Alkuraanoo kono. A be kiitiyo tee la ntolu niŋ NPP-nkoolu teema le, surtout mennu ye a loo. Janniŋ duniyaa, a be ke moolu be a seedeyaa la jaŋ. Niŋ Ala maŋ m bee faa juuna, m bee be ke la seedoo ti jaŋ. Ousainou Darboe, itolu la planoo bee, Ousainou Darboe ka a konnantiyaa doroŋ. Wo tuma i la Najidi keemoo ka wo le fo. Ɲiŋ keebaariŋo ɲanta retire la, ɲiŋ keebaariŋo ɲanta foɲo la. Fo ɲiŋ keebaariŋo dammaa lafita ɲaatonkayaa la. Wo doroŋ. A ye i bee sunsundi wo le la. Bari i maŋ a je bii. Bii m be tembo meŋ to bii, ate ka kandoo le fo, meŋ niŋ kunuŋ kaŋo maŋ kiliŋ. Ŋa sintenkiloo ko Saaluŋ jalabante, Kumba jalabante, jala boyita siloo kaŋ. Jalabulu boɲaato, niŋ i fayita kunuŋ ne, kunuŋ kaŋo maŋ beŋ, bii leŋ kaŋo benta. Kunuŋ kaŋo maŋ beŋ de. N ko i ko tilimbaliyaa le mu. Tilimbaliyaa le be keriŋ. Tilimbaliyaa le be keriŋ de. I bee ye a loŋ ne ko Alhaji Ousainou loota Gambia bee ɲaatula ko n na députélu, paatiyo kafu wo kafu, n na daa wo daa, a ye ɲaatonkoo ye tambi. Président Barrow ko a bi taa, ko a ye hani. Moo le be ite ɲaato, Amadou Sanneh le be ite ɲaato. Ite ye sii. Leadersoolu, niŋ a maŋ ke Lamin Cham ti, a maŋ moo tu kooma. Lamin Cham wo tuma wo le mu youth leader ti. Munaŋ n ko i ye muŋ tuma leŋ suwo kuuta, fanoo keta maŋ ɲoo suutee. I ka a fo i be moolu sondomoo suuɲaa la teŋ ne. Ŋa a miira nuŋ to i ka meŋ fo wo le mu ko Ousainou Darboe faŋo maŋ lafi Président Barrow ye loo. I ka wo le fo. Président Barrow faŋo ye a fo. Président Barrow meŋ loota a ye Gambia bee yaayaa ko Ousainou Darboe le mu ntolu faa ti, ate le ye ntolu karandi politikoo kono. N ko i ye ɲiŋ ne Président Barrow ye, itolu niŋ Président Barrow bee le mu. Nte buka ɲiŋ dammaa muta kula, Président Barrow faŋo, faŋo, faŋo is the architect. Ate faŋo. I la dindiŋo wuluuta, i maŋ a karandi feŋ na, fo ka a karandi konnanteyaa la, ka a yitandi a la ko ɲiŋ moolu maŋ lafi ntolu la. Ɲiŋ moolu, i ko niŋ itolu gaɲeeta, i be siyolu bee bayi la ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne. Mandinka pati le mu. Ali la kafoo kono, niŋ i ye Mandinka wo Mandinka je, i be a fo la le ko ɲiŋ fanaŋ mu Mandinkoolu le ti. I maŋ tara feŋ na jaŋ niŋ a maŋ ke ka n na kafoo tiɲaa, i be wo le fo la. Atolu le ye i karandi a la. Atolu le ye i suusundi a la. Atolu le ye a fo i ye ko, ɲiŋ moolu maŋ lafi feŋ na, i lafita ka atolu bayi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Sii fatanfansilaalu le mu, Mandinkoolu le mu. Atolu le ye wo turoo fii. Wo le la n ko ite kintoo faliŋ na, ite kintoo fii la jaatoo ye faliŋ. Wallahi, a maŋ tereŋ de. Ŋa yillaa ɲiŋ bee ma le, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ be ke la le, a te baayi la. Ali ye meŋ fii, wo le be faliŋ kaŋ. Ali ye ɲiŋ dindiŋolu suusundi le ko, Mandinkoolu maŋ lafi ali la. Ali ye wo le fo, ali la political platform faŋo to, ali ka loo jee, ali ka a fo. Anduŋ atolu fanaŋ faŋo mu Mandinkoo le ti. Wallahi, n ko niŋ moo ko a be saŋo biliyo parakasi la, a faa a parakasi. A te baayi la muk. A te baayi la muk. Anduŋ ali faŋolu ye a loŋ ko ali ka meŋ fo i ye tooɲaa nte. Ali ka meŋ duu to tooɲaa nte. A si ke politikoo ti ɲaŋ wo ɲaŋ. Moo meŋ maŋ politikoo loŋ, a maŋ a fahaamu. Niŋ i ka wo londi, londi jawoo la, i ka kuu jawoo doroŋ ne duŋ a to, i ka kuma jawoo dammaa le fo a ye. A meeta ɲaŋ wo ɲaŋ, a be i fanaŋ je la wo le ɲaama. A meeta ɲaŋ wo ɲaŋ, a be i fanaŋ je la wo le ɲaama. Demba Sabally de, kunuŋ kunuŋ ne a dunta NPP. Kunuŋ kunuŋ a dunta NPP. Ali faŋolu ɲaa koto le mu i ye a ke deputy leader ti, ali ɲaa koto. Ali faŋolu ɲaa koto le i ye a ke deputy leader. Ali taata député buŋo to. Ali ye Fabakary Tombong Jatta ke speaker ti. Ali ye Seedy Njie ke deputy speaker ti. Ali faŋolu. Forcé te jee de. Ali faŋolu. Silaŋ, ali ka jumaa le blame? Wallahi, ali faŋolu ye kunkoo meŋ, ali ye kunkoo meŋ farafara, ali ye meŋ fii jee, wo le be faliŋ kaŋ. Silaŋ atolu ka a fo ko, ntolu maŋ lafi wo la, ntolu lafita nuŋ kotondoolu la. Ali maŋ kotondoo fii. Ali ye meŋ fii, wo le be faliŋ kaŋ. Walla ali be boyi kaŋ Ala kaŋ, ali be Ala tooɲeŋ kaŋ doroŋ. Haa. Atolu mennu bota UDP, ali taata NPP. Ali ye meŋ wo meŋ fii jee, wo le be faliŋ kaŋ. Wo le la n ko m buka moo sympathize, m buka moo solidarity. Hani. Niŋ wo nte, ntolu niŋ ali maŋ problème soto, n niŋ ali maŋ kuyaa, n niŋ ali maŋ ɲoo neŋ. N maŋ the same ideology le soto. Kunuŋ n na ideology mu kiliŋ ti, bii a fatata. Ali taa ali la siloo la, ŋa taa n na siloo la. Bari ɲoo tiɲaa maŋ futa wo to. Ka ɲoo tiɲaa. Ndanku doroŋ a kana ke feŋ ti, a ye moolu ɲaakoto, a ye tiɲaa. Ala la daafeŋo, Ala la kaliifoo, Ala ye daafeŋo meŋ faasaa malaayikoolu ɲaatiliŋo la. Niŋ i ye a miira malaayikoolu ka Ala batu ɲaameŋ, Ala ye hadamadiŋolu faasaa malaayikoolu ɲaatiliŋo. Ite ko i ka feeyaa wo Ala la wo marsandiisoo la. Ala la kaliifoo. إني جاعل في الأرض خليفة. Wallahi, Ala lombaloo doroŋ ne ka wo ke. Haa, Ala lombaloo doroŋ ne ka wo ke. Niŋ wo nte, bii ali kuyaata, saama ali si diyaa noo le. Kuyaa mu Seetaani la kuu le ti. Fo ŋa n hakkiloo tu ɲoo to. Nte de, n niŋ moo wo moo benta, m buka n kuŋo jimi. Bii, nte niŋ moo 100 be beŋ na, ite le be i kuŋo jimi la, bari nte te n kuŋo jimi la. N ko nte maŋ a julu duŋ moo la. Hani, nte ŋa n na politikoo ke le, hani Fooɲi. N si taa jee bii ŋa n buloo wulindi. I ko biriŋ Yaa bota jaŋ aniŋ bii teema, n nana ka a too faŋ fo faŋ. Politikoo doroŋ ne be n niŋ a teema. Wo bota jee le. Hakkile kuu le mu ɲiŋ ti. Sondombe tantaŋo le mu. Pa Jaañ. Pa Jaañ loota le a ko luntaŋo la, atolu mennu bee be frontière to, ali naa ali ye karteo fayi Président Barrow ye. Président faŋo be siiriŋ. In violation of the Electoral Act. A maŋ feŋ fo. Ntolu naata a fo ko luntaŋolu le ye karte fayi, ko ali ko hani, ntolu ŋa 400,000 plus soto. Atelu le 200,000 soto. Ali boyita le. إن الله مع الصابرين. Ali siita. Bari siiraŋo be kandi kaŋ ne de. Siiraŋo be kandi kaŋ ne. Ali ka meŋ ke moolu la, Ala be wo le ke kaŋ ali la. Kambeŋo nte de, ali maŋ wo plan. Kuu kiliŋ wo le be ke la, partiyo, aniŋ ali ka ali ye a dadaa. Ali be ɲiŋ moolu, ali ko mennu maŋ beteyaa, ali wolu bayi. Haa. Because ali be landa tambi kuwo le ke kaŋ ɲoo la, ko i ye meŋ ke ntolu la. So hani ali naata naa diyaa, ali te tara la kuu kiliŋ. Ali ŋaniyoo te tara la ɲoo ye. Kafoo teyita le. Mennu be tu la jee, ali tu jee, mennu be bo la jee, i ye bo jee. Kafoo wo teyita le, taj. NPP. Pa Jaañ loota le, Fuladuu kono, fo Ɲaani kono la, mba fo Fuladuu kono la, ko i ye ko mennu bee be frontière to, ali naa ali ye naa ali karteo fayi. Président be siiriŋ. The chief executive. Meŋ ye a loŋ ko ate le marata bankoo la kantoo la, ate le marata bankoo la constitution la. A ye i deyi a la interest kaŋ. Nduŋ wo mu luwaa tiɲaa baa le ti. Ntolu la bankoo la constitution maŋ allow non-Gambians ye karteo fayi. Bari Pa Jaañ hani a maŋ ke, a ye a fo le, président faŋo be looriŋ platform o kaŋ on the podium. Ali buka moo nene, ali ka ali faŋolu le nene. Ali ŋa taa. Nte kay m be political lecture ke kaŋ ne continuously. Mennu be a moyi la, wolu be a moyi la. N ko Pa Jaañ Konte mu ticca kotoo le ti, tooɲaa la. I ye a je ticcaalu ye a kata Gambia baake. I ye moo meŋ bee je, Pa Jaañ ɲolu ka taa fo ministaalu bee, ticcaalu le be i karandi. Hani Président Barrow ticcaalu le ye a karandi. So woto nte ɲanta n saɲoo konkoŋ na ticcaayaa la le. N fanaŋ loota Gambia ŋa moolu karandi. Bii alhamdulillahi, wolu be Gambia nafaa kaŋ. Wo mu kuu kende baa le ti ko. I ye a miira moo bee nte joo noo la wo la. Bari nte lafita Pa Jaañ ye ɲaku ke n ɲe na, ɲaku de. Lafita a ye wo ke n ɲe na. A ko Bamba Mass mu ngi coono, mu ngi ci coono bu garaaw ci Angleterre. Bari ŋa a miira, Pa Jaañ be ɲaku fo la waatoo meŋ na, a ka moo doolu le too kumandi, a ko wolu ye i maakoyi kodoolu to, puru i ye feŋ ke. Bari saayiŋ Pa Jaañ, ŋa a miira kodoo futata a ma le. Fo a ye moto fula saŋ. Moolu ka meŋ fo, m maŋ a je, m maŋ a seedeyaa. Bari n ka a moyi le i ka a fo. M maŋ a moyi a fintita naa ko tooɲaa nte. Bari saayiŋ m buka a moyi breaking news la de. Saayiŋ Pa Jaañ fanaŋ selita santo le domandiŋ. A selita de on the ladder. Ali bee be ali niyo soto la jee le, ali a kata jee. Bari ali taata karaŋ fefewolu. Ali taa wo la, ali taa karaŋ fefewolu. Ali niŋ ali la boolundiŋolu niŋ ali la dabandiŋolu. Ali bee be ali niyo soto la le. Bari banku dookuwo ali te wo la, banku dookuwo ali te wo kuu to fereŋ. Ali te wo kuu to. Nduŋ nte le ŋa a fo, ŋa a fo n kotoo ye n na, te n na kumoo moyi la, bayiri i ka a ye ne kana a lamoyi. President Barrow be bo la jee. Wallahi, moolu be ɲiŋ forumoo kono, i te a danku la, i faŋolu si a kajafi faŋ. Ɲiŋ forumoo kono jaa, alitolu mennu be jaa, ali tuloo be n na, doolu be ali kono i si President Barrow kajafi. Ko i ye meŋ ke Yaya Jammeh la. A te bàyyi la mukk.